Non nelitum la four lane kejut, lapu ke Nagaland lo ho. La kejut lo jo. Lapu ke Nagaland lo. Lapu bai Karbi Anglong lo. La Dhansiri aroi lo jo. Paklangpo. Oi, oi, oi. Lake Dhansiri aroi lo. Pu nathu abang ke Nagaland lo, pu nathu abang ke Karbi Anglong lo. Four lane tangpo non, sabo dolang. Lapu Nagaland nathu tang thai lo. Seta Karbi Anglong nathu abang Khatkhati area. Gotom Bosti lo abang selam bom tangte cholang. La tangte lang hala bridge non over flyover selam bom lang. Solo kole pini first time lapu border chelang atum tadi. Oh. Anar ji ning nami atum pu abang ave seta pini la jirpo pen. Methang alongri ahoi chelang abang pu matha si atum chelang lo. Si problem ke ave jo. Lapu abang ke la Phubong along atum nathu lo. Pen lapu, pu nathu abang methang alongri lo. To korte pini lapu nangkejui aputhak asabo bak. Ning tha. Langmesen lo, athe jo la overbridge non tangpo dokdok lo, ke la jongsi tangdetlo le pute Kohima dam ke tebok muchet ko, mane traffic kom hek pen lo jo. Si, ko-an ajak ding ke lapu a-side ke vangve pen lang jui ke juipik lo sitame pini vang pen ning rongpik lo, athe jo abuse masi mepik kadokave ta dak jongsi vanglo pute ning rongpikpik ma pusi mathapo. Oh. Lapu ta langme-o jo. Itum Karbi Anglong ta langmesen. Non puthot Terang Sangho aphan arjuthupo alangli. Pini ta pu longri, angchingri nathu. Kosonlo pini lapu border abang alamthe ke ha. Terang Sangho. Hapet Karbi Anglong adang ko-an an methang longri thelang ma pu labangso. Kachini aphansi vanglo, non abang ladak ke Karbi Anglong pen Nagaland labangso adui ahoi lo, ladak ke Dhansiri labangso alangroi angden labangso adolong alongsi non dolo. Si langdam do pulote Karbi Anglong ke aphrang pen lote non abang kijum asonsi thekpon longlo. Ason la ako cherai kompon thuthe pulote ilitum abang kevangjilang abang longle abang ke kam kedetji apot ilitum abang pirthe abang bibomlo. Lalo non ilitum dak kevang pen theklong ke. Kibibom mane, kibi mane langnangte lapu abang ke aphrang Phubong along atum alongle seta hala pu nathu dampet. Dhansiri aroi lapu abang jui masi laso alongle lapu la near vi nathu abang itum nathu abang juilo. Itum cherai longpo laso alongle abang ta. Ladak abang ke Karbi Anglong si non cherai longpo tame ahin kaprek a-border kedai abang ke abang si. Pet bom ason masi jum bom nangnak si thekpon longle he. Ta ladak at least non laso adim along abang ke Karbi Anglong abang si ali ke dolo, dak abang ke laso langroi pakengpet pen ajo. Choro lo Terang Sangho, sabo paklardak lam nangthan thekpo. Adi langme jo. Non ningkan isi bak aphi lote ekdom labangso four lane tang pamepo. La sidha la Khatkhati pen lote hadak Pakla Nodi mate Patkai college adung si labangso tovar chetokpo. Lalote itum Kohima dam ke ghonta isi pen ta lerokpo. Mo next Hornbill Festival lang lote mane problem ke avelo, ekdom phai phai dam longpo tovar ta. Di. Or jumhek pen le dampo. Or jumhek pen lang dam longpo. Choro lo. Korte ingjir atum labangso video nanglang atum apot.